No nii, ei olnud ennem aega filmida. Kämps sai valmis, pärast näitame nii palju, et seest on valmis. Ja tulevad siin kaks paati veel meie järgi. Keiro on keskmises paadis ja Rauno on siis kõige tagumises paadis. Juhid ja me oleme kõige ees ja oleme niukste vahedega, et kõik näevad kõiki, et mingit õnnetust ei juhtu ja vestid ja kõik on nagu peab olema. Nii, mis juhtus? Mis juhtus, poisid? Saime haugi. Sina said või? Mina sain. See oli väga imelikult sain. Rekord, jah? Jah, rekord. Järsku lihtsalt tegi, tõmbas hästi kõvasti ja siis mõtlen, mis asi see oli ja siis vaatan, midagi täiega läigib ja siis Rauno hakkab kahva võtma, tähendab mina karjun, et kahvi ja siis Rauno võtab kahva ja siis ta tõmbas isegi mu ridva otsa vette. No väga hea, väga hea. Äge on ja. Äge. Nüüd võtame kohe selle küljest ära. No nii, et nüüd me mõõdame selle ära. See on kindlasti mõõdus. Paks pois asi lihtsalt selles, et mina ei võtta oma landikarpi kaasa siia ja teistel pole ka kaalu. Et me siin praegu ei kaalu, aga hetkel polegi kaal oluline. Et hetkel on see, et me tahame selle ära süüa täna. Et me võtame selle pikkuse nüüd. Hoia seal saba otsas täpselt. Kas täna teeme sakala suppi? Mitte suppi me ei tee tõest. On täpselt saba otsa juures. See on 63 sentimeetrit alumise lõua juures. Täpselt 10 sentimeetrit üle minu rekordi. Sul oli 53 ennem, jah? Jah. No selge, aga siis võtkate oma kalapaati sinna tagasi ja laseme edasi. Et kuna me juba kõik siin koos oleme, siis ma lähen nüüd siis ise ees. No vahetame vahepeal. Vahetame vahepeal. No nii, täitsa korralik kahvel tuli mul üles tõstes. Lihtsalt järsku, rahulikult tõmbad ja siis ise Ja siin on kaks paati meil kohe järel ka, et vahetame vahepeal, kes ujub ees ja kes taga. Et selle me laseme lahti, võtta seda küljest ära, kui sa saad. Seda me ei söö. Meil on üks aug juba, meil on üks aug juba söögiks olemas, on ja. Ja see on liiga väike. Jah, viska see tagasi tuli mul, jes. Väga suur, poisid võtke kahv. Mul on väga suur. Jaa, kindel. Ära veel vette pane, ära veel vette pane. Ma väsitan teda, tükk aega väsitan veel teda. Oi, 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 poisid. Ja siis pane kala alla, eks ole kahv. Nii. See on mingi mees. Osta hierum. Ära lase paadi pihta. Oh my god. Oota, mul lõi ka õnk siia küll. Näed, lant tuli suust välja. Lant tuli suust välja. No ja näed, ei ole niimoodi, et esimene paat ainult saab. Ei, me ei võta kaasa sellist. Ei võta või? See on nii suur. Kahju, et kaalu ei ole nüüd. Oota. Oletame, et see on mingi kaks viis. Ära pane näppe, ma võtan ise lahti. Okei. Aga mõõda mitte ära või? Mul ei ole kaalu nüüd, kahjuks. Aga kuule, aga miks me ei või teda auta ka kaas? Me nii suuri ei söö. Aga miks mitte teda auta? Ta on nii suur. Ta on siiva kahvas suuga läbi. Poisid, teete lihtsalt pilti enne minust. Kahju, et ma käin. See on ikka... See on ikka tõsine loom. No kas on juba kalapüüdi sisu ka või? Ei, ma on. Mina tahaks minna kaltale. Juba? Ma on lati kas püüdi. Oota, oota nüüd. Ossa hierum. See on nugi. Tema me peame üks külga. Aga teeme niimoodi, et kõige suuremad võtame kaasa. Ei võta, suurim ei võta kaasa. Just, sest see ei küpse äragi, kui me seda küpsetame. Kui oleks keegi teinud. 100 prossa kellegi kaalu pole või? Kui keegi teine oleks saanud. Kaua, aga äkki pane see kaua. Aga me teeme nii kaua, et saab kõige suurema. Hoiame teda siin sees, las ta elab siin. Jah. Aga ma ei jõua sellega tagasi sõita. Tead, ma lasen ta lahti. Ma mõõdan pikkus ära, vahet ei ole, eks ole. Palju ta ikka on, mingi 3 kilone on. Aga me teeme niimoodi. Ei, aga las talle. Mis on rekord? 3,3 ainult. Teeme nii, et see kõige suurema selle saab ka blandi või? Suurema augi, no teeme.
Nii, istu maha, istu maha. Nii. No niin. Näitä hajataan nyt. Siinä on puuvejal. Tuli, niin. Näitä puuvejal. Oota, nyt eikö sä olis teräväks? Puu on meijal. Said. Siis ta algul ei olnud teräväis, ma juba viis. Ma ei saa näidata praegu. Võtame pikkust, näe, võta seda ka. Nii. Nii palju, et... Ja vaatame pikkuse ka sellel elukal ära. Vaatame niimoodi, et kui see... Kui see on... Mis te arvate, pakute? 73. 83. Oot, oot, Rami. Näe, kus paneb. Ära jalga peale pane. 74 või 75, midagi niimoodi. 75 oli. Okei. Okay. Väga hästi. Ja nüüd läheb see tegelane tagasi, sest et nii suuri me ei võta. Yes. Yes, poisid. Paneb minema. Vaata, kuidas läheb. Normaalne. Kala. Kellelgi on kala ja siin on elektritraadi taga kinni. Kõik asjad äks on käib korraga. Au. Ma sain kala. Nii, kohe tuleme sinna. Üks moment. Nii, jälgime, kui paadi kõrvuti on, jälgime ridva otsasid ja jälgime lantse. No nii. Ja sina said? Jaak oli, jah? Nii, Jaak sai omale haugi. Lanti pluss vigastuse. Kas see on nüüd elu teine haug või? See on jah, mu teine haug. Aga kas esimene oli suurem või väiksem? Väiksem. Kindlasti väiksem või? Jaa. Siis tuleb kindlasti ära mõõta. Eks ole? Tahad kaasa võtta? Ei, jah, aga oota, võtke see näpitsate ka ära. Ei, me ei võta kaasa. See ei, me ei võta kaasa. Ei, selles mõttes, et võtke näpitsate, see ei haugu. Jah. Võtame ära. Tulge siia. Hoidke meie laevast kinni. Paneme siia ämbrisse praegu. Mul kaldal on, aga kus sul katki on? Seal ei ole midagi. See on nii pisikene kule. Mis on alja teed? Plaastriga. Nii, nüüd võtame ära. Siukse asja küll plaastriga ei ole mõtet. Ai, see ei ole. See on kriimustus. Plaasterdame siis, kui jalg otsast ära tuleb, eks ole? Ja küll paneme kaldal muidugi. Mustus sisse ei lähe. Vaata. Nii. Tahad mõõdame ära saugi? Nii, meie võime pihta minna, meil on kummi paat, meil on pehme. Nii, mõõt on... Oota, lähte vastu kivi. Meil on kummi paat. Kui palju? Ei mitte teie. 48. 48? See on mu rekord. 48. Nii, tahad ise tagasi lasta? Kas peab? Ma võin ise lasta, kui sa ei taha lasta. Lasen mina tagasi või? Hea küll. Võin ise või? No võtta, lase tagasi. Ma toon ise või saata. Nii, jes. Tänane kokku ju neljas kala täna, mul tuli ahven ka, aga nüüd trollame tagasi. Neli augi. Trollame tagasi, söök saab valmis. Ehk siis me ei viskan. Nii, ja kellegil on jälle haug, kalda äärest tuli ilusti. Nii, jes. Siin pole isegi kahva vaja. Tõstame lihtsalt sisse või? Anna siia poole, võtame kohe. Vägev. Let's go! Nüüd 40 umbes on ju. Jebi! Tõete nii ees lihtsalt. Kõige tagumine paat. Kõige tagumine paat. Aga lase ämbrisse ja päästa lahti, ega siin pole midagi. Võidame edasi. Näppudega eriti ei taha minna. Ei, näppudega ei võta. Või ma raputan ta ise lahti või? Võta ise. Nii, võtta. Ta on ikka päris õike. Yes, ja see on siis nüüd kolmas poiss on juba saanud see laager. Meil on alles esimene sõit, mingi esimene tund natukene peale. Ja no tovai, väga äge. Yes. Peakat! Aga mis see on juba? Ma tõmbasin ka täiega siia alla. Ja sul ka tõmbas ju see enda oma. No nii. No nii, Mehiko kaks lausti. Kandu igastatud. Kaks. No ei ole hullu, aga kala said ju vähe. Vähemalt jah, sain. Kolm poissi said juba esimese väikse tiiruga kala. Jah. Ja üks läheb tegemisel kohe. Selles mõttes, et soolitas välja ja soola. See kaalus 1 kilo ja 665 grammi. Oho, 1,6 päris okk. Minu rekord. Ma ei teagi, palju mul oli, sest mul polnud nüüd kaalu. Kaal jäi jälle maha, aga ma arvan, et mul oli sõike 2,5 või rohkem. Jah.
ei oska öelda, mis see 75 senti võib olla. Umbes nii, jah, kahe poolene, isegi rohkem. Isegi rohkem kui kaks pooleki või? Ei tea, no ja sõnaga üks aku läheb laadima, kõige vanem aku läheb laadima. No nii, Keiro meie laagri pais tõi mulle kingitusi või? Isa mulle tõid siis. Meil ass ja martsip on, no, linaskile, jah? Ja see? Oo, vaniljaga, no väga hea, super! Super, suured tänud! Mulle meeldib, kui mulle nänni tuuakse. Okei, okay. Vaatame kohe, hakkame käsikatega püüdma nüüd, nüüd on söödud. Kohe saab, Rauno annab ussid. Alla läks, vaadake. Niimoodi vaata järgi, niimoodi tõmmasid kala. No nii, siin ollakse lebos. Siin ollakse lebos ja... Ei no vahepeal käib käsihangega püük ka, enne. Ega terve aeg ei saa vee peal olla. Meil lihtsalt reaalselt ei jagu muidu neid. Ei jagu muidu neid akusid, vaata jagub, aga akusid ei jagu, saavad otsa. No nii, Rauno teeb kohe nüüd sööda ka valmis, et sööda korvidesse, kellel siin tonkahanged on ja käsikatega, kes püüavad. Et nii kui ikka, jahipaunalt, meil on veel eelmisest korrast järgi söötasid. Sponsor Lipsin väljas ka. Et on söötasid veel järgi, minge ostke jahipaunas sööta, meie toetajaid peab toetama. Et nüüd proovime vahepeal käsikatega ja enne suurt pimedat siis proovime veel spinninguga veel saada kala, aga päris ilusat augi juba tuli, üks oli küll muidugi minul kahjuks kõige suurem, et mõni poiss oleks võinud saada nii suure augi. Aga noh, mis sa teed? Mina sõid kõige suurema poistest. Jaa, sina sõid kõige suurema poistest. Et need paneme pöördesse siin praegu. Püüame ja siis on ju palju pimedat aega ka, mine ei tea, mis siin pimedas otsa veel tuleb, aga noh, siis on võimalus ka siin käsikaga püüda, sest meil ülevalt kämpsi juurest on võimalik prosekaga alla valgust näidata ja siin on põhimõtteliselt kogu öö valge, kui vaja. Ja see nii, mingi nüüd... pruun asja ei tohi ju ka katki minna. Sapp ei tohiks katki minna ja selles pärast lõika võimalikult kõhu naha lähedalt. Et nüüd me puhastame selle kala ära ja siis ta on elus! Ta lihtsalt tõmbleb, need närvid tõmblevad veel. Ja siis me soolame ära selle ja siis läheb millalgi... Aga kas see veri peab ka olema? Oh ju, veri. Me peseme puhtaks selle. Tervelt üks hoiab seda kaussi, tuul viib minema. Ota. Nii. Ja see on ilus marja kala, katsuda ühes tükkis kätte saada. Vaata, kus see soolikas tulema hakkab, võtta sealt lahti. Selle saab ära praadida, see on väga hea asi. Ära lase siia heina sisse seda, et katsu hoida nii, et heina sisse ei lähe, et puhtalt võimalikult tuleb. Aa, jah. Kaussi. Ära lase heina sisse. Jah, no saab võtta. Nii, oh, väga hästi. Ja teine ka, siis saame praadida. No nii, ja kuidas siin siis on? Oi, siin on palav. Siin on palav, võibolla isegi liiga palav, et magada. No võt, siin kõrgusel 21,9 ja andur läheb alla ka. Põranda peal nurgas 19,9. Et päris hea, päris hea. Sai vist enavähem hästi, peab sooja küll. Ja vent on ka. Tuleb õhku peale, saavad peeretada siin kõvasti, nii et ei ole hullu midagi. Ja teises kämpsas on natukene lahjem radikas. See võtab sutsu vähem aega, on 500 wattine radikas. Vanas kämpsas, et see oli hetkel 15 graadi, aga tõuseb temperatuur. Et jah, seda me ei tea ka, kuidas see vana kämps soojustatud ja tehtud on. Et see uus ma tean, mis ma ise tegin. Aga jah, nüüd on vee peale minek. Poisid sätivad siin vaikselt ennast valmis. No nii, kutid, tahate vee peale minna või? No, et kohe lähme. No nii, ja võhandudes sant läheb vä. Davai, lähme jälle nii, et näeme üksteist kogu aeg, onju. Nägemisulatuses. Davai. Läksime. No nii, selle tänase teise sõiduga pole miskit saanud, aga see võib olla sellest, et nüüd keeras ilm nii jamaks ära, et jõhker tuul on. Et väga hull tuul on, et enam ei tea, mis värk on. Jumal võtaks. Ja. Et äkki selle pärast ei võta praegu rohkem. Ah, siuke, no kuule, okei. Okay. Teen sul väga suure keelega, ma ei tea.
No nii, nüüd see tonka mehed said midagi suuremat siin või? Kohe vaatame. No nii. Vaatame. Nii, vaatake, ridva otsad on siin. Nii. Turbe? No ikka kala. Ikka kala. Aga seda ei söö, onju. Laske see minna. Nii väike aga. Selle me pole turva kohta. No turva kohta on ta väike. Ja küll, laske ta minna, mis seal ikka. Ikkagist kala. Tonkaga tuleb ka midagi. Ei ole päriselt ei tule, onju. Ta on üsna kurvas nagu. Ta on üsna. No nii, kalamehed, mis toimub? Mina olen kala. Grillimine! Grillimine käib, jah? Ei käi. Alrighty. Mul tuli idea. Seal taga Raunal oli veel mingi kõva, vaid mis seal otsas võis olla? Latikas, turb, ahven, haug, latikas, linask. Ei tea, on ju. Sa oled ka nüüd proovima või? Jah. Okei. Käs ikkagi on. No selge, ja poisid lähevad siin sopi peal, siin samas, et jõe peale ei lähe, siin samas sopi peal teevad landivee asjaga. Üks kõrib seal midagi praegu. Panite sööda ka korvi sisse, on ju? Sul põleb otsa ära, lükka otsa poole. Panid sööta ka korvi sisse, Rauno, või? Muidugi! No võt, ega muidu ei tule kala, õige. No nii, ilm kiskus rajuks ära. Vaatame, mis härrad siin sees teevad. Soe on seal küll sees, piilune vaikselt, võtame, kas nad näevad. Okei. Siin kämpsas tundub, et on okei, uues kämpsas. Vaatame, kuidas vänas kämpsas lugu on. Ja olen vaatan, et ega paadid ei jäänud liiga vette, et tuul minema ei. Tuul minema ei vii. Vaatame, piilume siit ka sisse. Mis siin toimub? No kuidas on siin kämpsas? Kõik on ok? Kõik on kift, väga äge. Ja no aga nüüd polegi midagi. Käite poti peal pissil ära veel ja... Tänaseks on kõik. Ja homme vaatame edasi. Ja hea küll. No nii, kõik kõliseb igal pool. Noored ärrad on juba siin all. Nii, aga kuidas see hommikused saagid on praegu pannud midagi? Ei ole. Tähti kõrge on, kui mul pole roolante. Et kuidas sa siin püüad või? No jah. See oli õigus, sul pole roolanti. No loobi siin, kus ei ole seda maltsa. Pärast lähme kohe paadiga peale ka, aga siin pole. Siis saab. No nii. Ja no nii, kered ära nii täis ja siis hakkame sättima, et siis teeme nagu pikemalt, praegu on soe ja sõidame silla alt läbi kohe kaugemale. Võtame kõik akud kaasa, et meil ei tekiks sellist ohtu, et vool otsa saab. No nii, järgmine päev võhandudes sant stardib. Rauno läheb ees. Seekord on meil niimoodi, eile läks natukene siin selles mõttes lappes, et nad ei kuula. Ja siis ma ei taha üle küla röökida siin. Et nad ei kuula, lähevad liiga eest ära, ei taha üle küla röökida, ehk siis seekord on niimoodi. Desant 1, desant 2, ei lähe liiga kaugele. Nii, oota. Joel. Oot, siuksed asjad on. No nii, meil on mingi sisse tungija siin. Jah. Desant 1 paadis. Astu sinna peale, siis see läheb madalamale, nüüd võtta ta välja seal. Väike. Nii, mis värk sellega on? Salas pioond oli meil paati. Said kätte? Jah. Näid siia. Siuke vend on meil siia roninud, hea küll. Viruta vette, see võib kaldele. No mis nüüd toimub siis? Uimane. Ei taha ujuda. Ei taha ujuda. Näe, läheb, pöörab ennast ringi. Ära hakka ka konksuga sudima, läks ümber. Siuke vend, noh. Salas pioon ei meil. No nii, täna on jälle nii. Vähemalt seni pole mingit kala keegi saanud. Kaks paati on siin samas ees meil. Nemad ka pole midagi saanud. Et ära kõikuta vastu paati. Et jah,
kas kellaaeg on vale või, või on täna nii. Ühesõnaga sõidame, täna sõidame pikalt. Ja aega veel on, et lõunaks tuleme tagasi. Hommikul läksime nüüd mingi peale 9 sutsu peale ja mingi mitte päris 12, vaid mingi kella 9 plaanime tagasi sõita, et teeme selleks pika sõidu. Selles mõttes, et meil on siin niiku akusid nii kaasas, et jagub, varu akud on kaasas. Aga noh, vaatame, kas hakkab võtma või hakka. Ühel ja mootoris kirmi ka. Kas võtma või? Kellel on küljes? Tormi! Kirige välja. Tuleme vaatame. Kellel nüüd see oli? Tormi! Istub maha nüüd, istub maha, tõsta paati. Kerige kõik välja, lähme vaatame, mis toimub ja mõõdame ära. Katsuge lant lahti saada. Näppe ära topi landi lähedale, kõik teeb näpitsaga. Jälle tormil siis. No kahe käega. No nii. No nii, meil on väga suur kala jälle korralik. Nii, mõõda ära seal. Rauno aitab mõõta. Moska. Okei, pane nulli, jälgige teised ka. 22 paari silmi kontrollib. Vaata ka Rauno. Teist pidi. Pane üles, tõsta üles. Oi, jah. No seda hoogen võimalt. Võtame tuulvi põrameid. Ja palju on? Mida asja? See. Silla. Oja on ullis pea. On. Yeah. 69 vä. Vanne, tõmba saba sirgu. 68 vä. 68,5. Ei ole 68,5, 68. Okei. Okay. No, savi see, kaalu ära kiiresti ja siis laseme. Võta sealt ülevalt sangast. Näita siia poole ka. Nii, mis meil siin on? Rekord! 1,1... Vaata nüüd numbrit, mis salvestab. 1,93. 1,93. No nii. Minu rekord! Aga sul üks juba on soolas, et lase see siis minna. Pane siit. Pane siit. Vaatame, kuidas läheb. Ta siit täpselt. Siit kuskil karel. Siit karel. Suur. No nii, väga kiht. Väga kiht. Too palun meile suuremaid. Veel on vaja. Yes. Yes. Nii, aga siin tuli keiro sai või? Jah. Okei, tehke tiimi ja võtke lahti, vaatame, mis ta on. Et hakkas sööma, nüüd peale ja ühte teist hakkas järsku sööma, enne ei olnud mitte midagi, nüüd kaks järjest kohe. Ärge unustage paate hoida kinni, üksteise küljes oleme kinni kõik ja üks hoiab oksast, et me minema ei uju. Nii, proovige nüüd see kätte saada. Ma pakun, et 53 või 4. Nii, et kindel on, et hoiab õigesti lindi peal, vaatab. Rauno ka kontrollib, teine silmapaar kontrollib, et on lindi peal õigesti. Palju on ja Rauno vaatab, kontrollib, kinnitab. Rauno kinnitab. Oota. 52, kindel? 53. Kindelt üle 50? Okei, viige keirale, siis läheb siis lihtsalt külma. Puhastab ära soola ja külma. Et see on mõnus veel süüa. Ära lase üle paadi serva.